Keduk lo, arnam amen pen nangtum klemlo, non ke alangtum aphan bangso asok parot longlo. Kethan aningpi 28 along ke itum aphan ahirjume kipi adim lahenlo, lasi itum aphan pulo dak ta. Dak pisi pulo ma. Hukum kekroi. Nang arnam Hemphu aphan ne pini nangkipi ahukum an kroithiplo pulote pirthe athak kaprek akhei apar nangliphan, alangliphan nangtum aphan pathemupo. Lasi itum hako ko ke lason asai ave, lason adhorom akekroi avedet pusi itum ahap aso ke purusi asok thap chom ta. April May te an kangchirlo, kedordelo, lasonsi aphrang phrang lasonsi damlo. Tame pini Jisu Khristo pen ajok pini labangso agyan long pen apot, labangso hastro along kelong pen apot, hastro pen itum ke follow dam apot, hukum kekroi pen apotsi pini ke adon tin ahum tin sitame lason thak. Ki-ikde pin akhiplang longlo, lasi dak Malachi alo along pu alam ke lahenlo. Lake phan kep pen kipi alam ta lelo, lapen itum aphan ahirjume kecho keklim api anta kepejok lake itum aphan lason than daklo. Lasi dak neli porhi ponlang, alam chethan-o-e sitame neli a-Bible apot athem neli porhi ponlang. Nanghem kecho ahormu kedo-oji le phan kep pen ephan plenglim vannon. Lapen ajok ne nephan asat langnon pusi muluk ahemphu pulo. Ne nangtum aphan sining anghap haihai ingpu nangjima, nangnema lapen nangtum rim un-e set an ahirjume nangdung nangjima, nangnema. Ne nangtum pen apot ingki ingket aphan ingchekpo. Malachi along pulo, nangtum rim un-e set nangjima, nangnema pusi Malachi along pusi. Non alangtum rim un-e set asonsi alangtum aphan ahirjume pilo. Lasi arnam la-an kechak jume pusi itum ke lason arnam ke lasi. Pini itum labangso kekroi abang, lapen labangso ke asai keklem ponver abang, labangso program kedeng ponver abang pulote itum along ahirjume si itum bangphutin ta longlo. Lasi dak pulo, kerim un-e set nangjima nangnema, dak phan kep alam tame pulo, phan kep pen ephan kipi. Lasi non alangtum labangso adan asok, alangtum prekjam prekjam adan panong tanglo. Alangtum phan kep pen ephan ta alangtum tanglo, hak tanglo, lapen alangtum ikong adan ta pitanglo, sang adan ta pitanglo, alangtum kedamtang arni apor alangtum labangso asai an klem ponlo, lasi non kodak pulo, rim un-e set nangjima pute, alangtum aphan sining ahap ingpupo, lasi non ke pini arnam aphan rilote, itum aphan ke sining ahap ingpuvekji, sining arve kejang ason thak, ik-un-e pen ason thak ahirjume piji pusi itum aphan pu pusi, pini nangli neli le itum lason klemlo pute, arnam ahirjume itum aphan lasonsi sining ahap ingpu pisi kedor plupji. Lasi non itum labangso asok boibe aphrang arnam ardom nang, ante itum bengkar pen mo labangso asok boipo, mothe kep non, mothe sirkep non alangli boi ponpo, lasi non arnam ardom pinang, alangtum pini nang suni keklem, lapen apar ta labangso asok pini keroi pen patang peme pen, alangtum labangso puru pini kanghap pen mo, alangtum kangpu thuji ahut tame alangtum lason program chengko, ko deng ponpo, lasi itum la ningkan arjot kecho kejun kisi kesor along anta ahirjume lamo pen jon along po ateng pensi itum aphan arnam ahirjume pipo, lasi non Bible ke neli ansi nangtum pen charli pon chotlo, lasi karju kethan along arnam ahirjume pidun nang. Amen. Lasi non abangke arnam ardom nang, lasi ani si ardom nang de. Ardom ke lak pajut pon de lang. Alangtum pini keklem pen chenglok, alangtum ningkan arjon along kecho kejun along anta ahirjume kelongji aphan, alangtum labangso puru along, puru longle along ahirjume kelongji aphansi itum arnam ardom nang, neli pen chengpo, arnam ardom si nang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jakong kangkiner arnam lapen jakong keparpik arnam, itum kachiki arnam lapen kereng arnam. Pen apar ta pini alangtum labangso asok keroiji aphan, alangtum ahidi pen, alangtum pini nar suni keklem atum along tame nang hirjume pitha. Ningve tek apor alangtum labangso asok kepangrum alangtum tangte tek anta hang asat avepin pen alangtum petang long peme pen, alangtum labangso puru along ketha peme, kerim peme long ra, alangtum bangso ningkan arjot alangtum akecho kejun ke kisi kesor along anta nang ahirjume pithapo. Ako ahut nang Pulo nang Bible along pulo si, okso jani himplang pho bang suri pho armu kecho-ik un-e bek jat. Ton 12 ason thak ahirjume si nangtum apuru along, lapen nangtum arangting metik along, alangtum kisi keso along, alangtum ketok keset along anta ahirjume nangli pitanglo pusi kroilo pu. Lasi non netum labangso program malomso apor atum nang hatro, epot pon-i pen nang charli pon pen, lang pon pen netum labangso aprogram pejutpo. Lasi non alangtum labangso pajutje aphrangsi nang pen ahirjume, alangtum ahem arit along, asomar along anta labangso aningkan along ahirjume pitanglo pusi, la keklem kedam atum along ta ahirjume isi nangpitanglo pusi non labangso asok veve aphrangsi Jisu nangmen aphansi ardom pen hodailo. Amen. Pini kopi aprogram lone, ilitum arjudun sunang, je sok puru along, sok puru adungsi, Pastor Bible Ordongsi ajap ronglo. Kaike ta lason, jankan vang ta lasonsi klembomlo ma je, sok keroi lo pulangte nanglitum arnam ardom ditik ke nanglitum sok roi ri lapulo ma? Oh, netum ke lapusonsi ningkanvang ta lasonsi pathiklo, netum ke la hak kebai kecheng ahut ta lapusonsi netum ke kebai ahut ta arnam ardompo, kidi ar-i kebar ta lapen ako netum kerot pini tangdet te ako netum keroi re ako tame lapusonsi netum chepethik la mondoli keja atum arnam aphan ardompo nang pupo netum ke phasi lapusonsi klemver na. Lasi pini ta lasi ako dak. Pini tame lason thaksi ako netum kerot ke ketang pen ako non ta apor nangle si ako kerot kerim mate puru kethapji aphan ako arni nangle si ako non ta mondoli keja atum aphan hangsi pini ako chingrum thulo. Oh, ante nangli abangke pastor lo ke? Oh, kalang lo. Oh, ante pu nangli abangke? Neli abangke dak mondoli along, are bengkar lo. Oh, nangli men chethan tha? Neli men ke Burasing Singnar pu. Oh, te pu nangli pastor nangli men chethan tha? Neli men ke Kangbura Phangcho. Lapen pu nangli hem pu nangli men chethan tha? Neli men ke Sing Ingti. Oh, nangli mondoli along arpu abangke? Stand deacon. Stand deacon. Te lapu ke nangli chor lo ke? Kalang lo. Te nangli men chethan tha? Oh, neli men ke Dalen Teronpi. Oh. Lapen nangli nimarli along kopi arpu si ke-en lo? Nimarli along ke nimarli abengkar si. Nimarli abengkar. Oh. Ke bak, oh, sam bak, sam bak bu ne. Oh, labangso asok abui ke nangli ke mondoli abengkar. Kalang ilo. Lasi pini labangso asok kebui chengji puru, hidi pen puru kevan chengji labangso arnam ardom det pen akebui lo bo. Kalang ilo. Oh. Ana sok ong ke nang kebui abang si phoset ji bo. Lapuji bon ju. Bahar ko-an ne? Abahar abang neli ahin aphan arju-ik lang, bahar ko-an bak tong do ne. Arju tha hete. Arju tha. Hem aphan arju-ik matik lo. Pini labangso asok keroi ke bahar ko-an ek bak do-ik lo. Bahar 200 bak leji. Bahar 200 bak leji tha. Bahar ko-an pha? Bahar 200. Bahar 200. Nanglitum hidi pen lo. Kalang. La bahar 200 ke chiri ko-an dolo? Itum chiri 16 bak doji bo. Chiri 16 pen bahar 200. Lapen la kaprek along la dolang manta. Along kaprek dolang ta. Halang thak ajai dolang. Hala vanvelang. Hala vanvelang. Hadak bahar 19. Bahar 19, bahar 200 ra bahar 19. Ba, duktik lo. Nangtum la ningkanvang ta lason aprogram keklem pon ke, ante nangtum angthek chetheklong ma? Chetheklonglo. Lasi ningkanvang ta bat pon bom lasonsi. Bat pon bom. Chetheklonglo. Nanglitum keklem cheng aningkan mentu pen lo? Kenang an ningkan dolo. Kenang ningkan dolo. Lapen labangso ningkanvang ta labangso asok ke ako akimi asok kethap thuji aphan adim aveset lapuson an ta nangchetheklong ma? Do, do, lasi nelitum lasonsi ako morona pipo belek si bibi thulo. Oh. Laso chuning asok ke pahin ta do-olang ma? Dolang. Oh, to.